Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipanchar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari dua 22 bulan 3 begulai enggau aku Sami Ipat. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Perintah menua Sarawak ngagih ke 77.28 juta ringgit dikena berjalai ke program ngurang ke penyampau ai tebasau NRW setipak enggau strategi pemansang pasca COVID-19 PCDS 2030. Menteri Utiliti enggau Arus Penyambung Datuk Julaihi Narawi madah ke baruh strateginya, siti ari inisiatif kena ngangkat ke pengarap ati enggau timpuh nyedia ke ai, nya ngena program berjalai ke grid nyedia ke ai Sarawak. Datuk Julaihi madah ke ngena sistem gridnya dekat bersambung ke sistem air bersih ari kandang selatan nyentuk ke utara menua Sarawak. Nambah kenya nyedia ke air mata mega nyadi ke pengawak tulih nangkup peminta air ti macet nambah nyentuk ke tahun 2070. Nitih ke rikut NRW nengah upis ngau agensi kenyedia ke air, nyedia ke air manggai 40% serta lebih harinya buat sekedak kanendur ke terbegai upis nyedia ke air di menua pesisir. Tegalnya semua orang ke bekaul ngau nyedia ke air patut cakah ngatur NRW ngau mana lagi ianya nyentuk ke 25% baka ke dirintai ba strategi PCDS 2030. Ia maksud ke jaku tu ba pengawak alih jadi ke program Hari Air Serata Dunia tahun 2022 Tikas Menua Sarawak di Kuching. Datuk Julaihi mega ngarap ke sidak ke bekaul baka raban bangsa, sektor company luar, upis ngau agensi perintah berjalai ke tanggung pengawak sidak, ianya nyaga ngau ngetan ke pemersi air kelimpah hari nentu ke air meruan bisik ke guna rebak dudi. Perintah agi mansiak sekali ke manah tau kendak ngeletak ke cukai barang atau servis GST serta model cukai perkara pembeli barang ia kebukai. Opis Menteri Wang madah ke pengawak pemansiaknya dekat berunding ke semua perkara nyengkaum pengurang sistem cukai jual ngau cukai servis kendang bisik serta pengurang sistem GST terkena buat tahun 2015 subah. Pansiak ti diperjalai ke tu mega dekat nyerangkum empas ngagai ekonomi, ungkup penghidup rakyat, empas cukai ngagai reka barang serta ulih kena mutar ke pengawak ekonomi nada lisin. Opis Menteri maksud ke penerang tu lebuh ti nyau tanya ari Su Kiong Siong, ianya kaban Parlimen Kampar ti dekat nemu sekali ke perintah bisi ati dekat ngena GST baru. Cukai barunya enti diperjalai ke mega patut mudah diatur serta nak niki ke ungkus dagang kelimpah hari ulih nekap ke penduduk fiskal menua. Opis Menterinya madah ke ekonomi menua dia tu bak timpuh mulai ke penegap ngau berjalai ke sebarang cukai pembeli barang ti baru kalai perintah mega patut berunding ke gaya ekonomi kemayari. Lalu hasil cukai jual ngau servis perintah besar ti mujur dikumpul bak tahun 2021 ianya 25.48 bilion ringgit nyengkaum 13.49 bilion ringgit ari cukai jual ngau 11.99 bilion ringgit ari cukai servis. Tiga pos berjaga berantara menua Sarawak Kalimantan ianya ba Padang Pan Bau, Sungai Pauh Serian ngau Batu Kaya Lubuk Antu diadan tembuk dalam bulan 7 tila. Tajak nak ngenang ngau silik, Panglima Division Pertama Infanteri Malaysia Major General Datuk Zulkafli Mustafa madah ketika pemansang buat semua pos berjaganya diatur udah nyapai 65% tembuk. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah tin muai meri basah ngagai tuai pemegai menua Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ba rumah ia pagi tadi. Tuju penemuai tu ianya nur nerang ke Panglima-Panglima Formasi ke dipegai Division Pertama. Sama bisi datai ianya Panglima 3 Brigade Brigadier General Muhammad Kamil Abdul Latif, Panglima 9 Brigade Brigadier General Muhammad Syauri Matpia ngau Panglima 31 Brigade Brigadier General Abdul Jalal Zaidi Abdul Majid. 57 ikut tuai genturung pendiau, tuai rumah ngau kapitan bak sitak semanggang nerima sertifikat mangkuk pengawak sidak yang empu. Pengawak nyerah ke sertifikat mangkuk pengawak tu dipenyadi ke Sapit Menteri Pemansang Pengelandik kelalunya di Kaban Kaunsil Negeri Semanggang, Datuk Francis Hardin Hollis serta dikemata ke DO Sri Aman Muhammad Ashriwi. Sebagi ari sida tu ditampung baru timpuh megai pengawa pengelama setaun, lalu iya ke bukai iya nya baru dipadu sereta deka mangku pengawa pengelama 4 taun. Iya ngelalau semua sida tu seruran nitihka garis lalau enggau atur ke udah ditetapka Opis Pelilih Menua lebuh ti bejalaika pengawa. Datuk Francis mansutka jaku tu ba pengawa nyerahka surat mangku pengawa ngagai tuai genturung pendiau, tuai rumah enggau kapitan di Bandar Semanggang. Kelimpah nya, semua sida patut nyediaka perintah nyengkaum nyediaka profil genturung pendiau tauka rumah panjai sereta ngatur aum komiti pengelikun enggau pemansang tumpuk pendiau abis nadai 6 kali setaun. Sida tu mega enda tau enda nganjung riput setiausaha enggau riput bendahari ngagai Opis Pelilih Menua. Datuk Francis ngarapka semua tuai genturung pendiau ke udah dipadu ulih begempung enggau perintah dikena ngemudahka semua pengawa nyengkaum meri buah penemu ke pemansang siti-siti kandang endur. Gaga pekara tu nyadi ke pengawa kitai ninting hari lebuh kitai napi penyakit COVID-19. Nyaga pemeresi diri, basuh jari ngena air enggau sabun tauka hand sanitizer. Ngena pemampul idung enggau mulut lebuh ti bisi mindah. Jaga takah entara pangan diri, abis nadai semeter penyauh maya bepalan mensia mayuh. Anang betabik beteku enggau pangan diri. Lalu anang nengkuk mata, idung enggau mulut ngena jari ti bedau dibasuh. Tu beguna benar dikena kitai beridup baka selama ngambika idup penyakit COVID-19 enda berampit. Betemu baru, mayuh bengkah projek infrastruktur benung dilanggur enggau dipejalaika ba sitak Balingian dikena ngangkatka pelilih mit Balingian nyadi pelilih menua. Kaban Kaunsil Negeri Balingian Yakub Arbi madah entara projek pemansang ti benung digaga enggau nyau ka tembu nya Opis Pelilih Balingian, Opis Pampang Majlis Daerah Dalat Mukah sereta ngaga hub-hub dagang baka Anjung Selera. Iya madah ke dikena matak orang raun ke Balingian, palan ngelantangka ati mega benung digaga nya projek Waterfront Balingian. Projek ngaga sekula SMK Balingian mega nyadi palan pelajar ke dianti-anti orang ba kandang menua nya. Yang dalam pelaksanaan sekarang adalah Stadium Mini Balingian. Yang mana akan dinaik tarafkan sebagai Stadium Balingian. Ha, pasal pertama. Ha, pasal pertama pembinaan trek Astaka dan padang bola sepak. Yang ini kita berharap kelak akan memantapkan generasi-generasi kita dalam bidang sukan. Jadi pasal kedua, saya telah berbincang dengan Kementerian Belia dan Sukan untuk membuat indoor stadium yang merangkumi enam padang badminton court. Berebak nya dikena nyukung industri dagang temuai di Balingian, Yakub merambu deka ngaga sebuah hotel tauka palan alai pemalam ba Balingian dikena nganti rumah rehat Balingian ke udah hangus. Yakub mansutka jaku tu ba pengawa alai nutup Pekit Sepak Takraw Piala Pusingan YB Dun Balingian ke diatur ba Dewan Masyarakat Balingian. Pekit edisi keterubah ti diatur pengelama 2 hari kena hari 6 tu tadi dipasuk 29 bengkah raban ari serata Sarawak. Champion ba pekit tu ianya MyPam 25A Bintulu ti mai pulai perais mata duit RM3,000 midul enggau trofi. DBKUA bulih lumur 2 ti nerima perais RM1,000 midul enggau trofi. Lalu lumur 3 ianya Miller One enggau Kajas ti sama nerima RM600 midul enggau trofi. Mayuh agi agensi enggau orang siku-siku diperansang begempung enggau Opis Kampung Sarawak JHS ngemujurka program nanam pun kayu. Sapit Direktor Opis Kampung Sarawak Jack Liam madah ke program nya ukai semina kena bejalaika tanggung pengawa sosial korporat sida tang mega dikena nyaga sereta ngetanka pemanah kampung sereta dikena nyaga pengelantang utai tumbuh enggau utai idup ba dalam kampung. Iya madah ke ba taun siti nyin kemari, bisi 10.4 juta iti pun anak kayu udah ditanam di serata menua Sarawak. Jack Liam mansutka jaku tu lebuh bejadika program nanam pun kayu beserimbai enggau Hari Kampung Entarabansa 2022 ke diatur ba Palan Restorasi Landskap Kampung Sarawak di Sabal. 1500 iti anak pun kayu mayuh macham bansa ari menua tu empu baka meranti, Kapur enggau tebelian ditanam 200 iku orang ti ngarika opis-opis perintah enggau kompeni luar sereta orang ari genturung pendiau di Sabal. Iya madahka pengerami Hari Kampung Entarabansa Tikas Menua Sarawak deka diatur kena 21 hari bulan lima tu ila lalu deka dipenyadika Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Kimpin nyeliah plastik sekali kena tikas pelilih Limbang ti deka diatur di Medamit kena hari 6 tu siti hari atur tumu dikena ngajar mensia mayuh pasal penanggul ngena plastik. Wali Kota Majlis Daerah Limbang MDL Kaunselor Sufian Mohat madah ke kimpin ti keterubah ia diatur MDL nya setipak enggau pengawa sida ti deka ngangkat ke pemereti ati sereta meransang mensia mayuh mereti ke penanggulnya. Kita ingin mendidik masyarakat, terutamanya di kawasan luar bandar, agar tidak menggunakan plastik dalam aktiviti jual beli. Dan ini kita ingin mempromosi supaya mereka sendiri sedar akan kepentingan bahaya plastik itu jika digunakan. Mansut ke jaku tu ngagai pengarang berita di Limbang, iya mega madah ke pengawa nya beguna ke gempung kerjasama ari semua orang. Diadang datai bejadi ke kimpin tu ila nya Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir ke lalu nyadi Kaban Parlimen Limbang, Datuk Hasbi Habibollah. Kimpin tu mega diatur ngena saup Opis Menteri Dagang Dalam Menua enggau Pekara Pemeli Barang Pampang Limbang, Kaban Komiti Medamit enggau Borneo Evangelical Mission BEM. Sama bisi diatur nya program bejual barang keluarga Malaysia, nyual asil betanam topi ari orang ba kandang menua nya kelimpah ari mayuh macham program ti narit ati ke udah ditusun sereta dilanggur. Berita tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Taja pan kita udah divaksin penuh sereta ditenduk ke ba sekeda perkara tang anang kita terlunga-lunga. Terus nitih ke SOP. Ngau tu aku Sam Ipat madah ke diri mupuk dulu.